moisturiser yn unig bydden ni'n defnyddio hwnna fel. Ocê, Ie. reit, ocê. Ond falle fydden ni'n defnyddio serum neu rhywbeth sy'n mynd i roi rhywbeth yn ychwanegol i fi. Reit, ocê. Yr un yma nawr, mae hwn fwy fel past na beth yw e o moisturiser, a'r teclyn bach 'na yn y tu blaen, fe chi'n defnyddio hwnna i roi fe ar eich gwyneb, gadael e am bum munud, a wedyn 'ny sychu lle mae gormod o heno fe oedd ar eich gwyneb, massage mewn i'r croen wedyn 'ny. Ti'n peinto fe mlan, mewn ffordd, ie? Wyt, wyt, wyt ti yn. Ond mae hwnna wedyn 'ny yn helpu cadw'r croen yn lân ac yn loyw. O, Iawn? reit, oce. Reit, nesa gato fe, retinol. Nawr, ni gyd wedi clywed lo lot am retinol, ond mae eisiau bod yn ofalus ffordd ych chi'n defnyddio fe. Falle bydde gwneud patch test werth ei wneud, achos mae croen ambell i berson ddim yn gallu cymeryd retinol. Gallwch chi ddechrau off yn ysgafn, gyda llai o heno fe, a wedyn os yw croen yn iawn, symud ymlaen i rhywbeth sy â fwy ynddo fe. Beth sy'n digwydd ta? Dyn nhw'n cael rhyw rash neu rhywbeth? Dim yn cytuno? Wel, mae hwnna'n gallu digwydd, neu mae cochni'n gallu digwydd, ond hefyd, gyda fe, os ych chi'n mynd allan yn yr hair, yn yr haul, 'na pryd fyddech chi'n neud mwya o niwed wrth defnyddio retinol. Reit. So mae rhaid bod chi'n defnyddio SPF yn y dydd, ar ôl defnyddio hwnna yn y nos. Reit, oce. Okay. Symud ymlaen nawr i Advanced Night Repair, Estee Lauder. Nawr, mae hwn yn ddrud ofnadw. Mae'n ddrud ofnadw? Dwi bron 'di disgyn off 'y nghadar. Mae'n ddrud ofnadw. Hwn yw'r seis mwya. Mae 'na sizes llai i gael. Be 'di'r lleia? Fi gael pres Nadolig rhatach. Ond y peth yw, o cofia Nadolig, sôn am Nadolig, mae 'na sets hyfryd o rain yn dod allan Nadolig pan mae'r value'n dda iawn arnyn nhw. Yeah. Um, gyda hwn, ddech chi'n rhoi fe ar eich gwyneb dros nos, a mae e'n gweithio bron fel cloc. Fel mae'ch croen chi'n gweithio i wella, mae hwnna hefyd yn gweithio gyda'r croen. Okay. Mae'r hyn hyaluronic acid yno fe, right. so lot o leithder, a mae fe'n neud y croen i edrych yn bach yn fwy trwchus. Sa ni moyn iddo fe edrych mwy trwchus os yw'n mynd i dalu gymaint yn ni amdano fe. A'r gos i sgleinio ar y diwedd. Rili gobeithio bod e'n mynd i weithio. Bach iawn a hynny fe chi'n defnyddio ar y tro. Dim ond rhyw bedwar diferyn bach. Fan hyn nawr Botanics, mae hwnna yn organig. Ynddo fe mae lafant a chamomile. Twymwch ychydig ddiferion o hwnna yn eich dwylo, wedyn pato fe mewn dros y gwyneb, gadael e fod am ychydig a rwto fe mewn yn iawn. Reit. Nawr mae arogl y lafant yn hyfryd gyda hwnna i helpu chi ymlacio wrth gwrs cyn bod chi'n mynd i gysgu. Reit, ie. Nesa gato fe, nawr, glycolic peel sy gyda ni fan hyn, a mae rhaid bod yn ofalus iawn gyda hwn. Bydden ni bendant yn neud patch test yn y fan hyn. Rhoi fe arno, gadael e am bum munud, lle chi roi fe arno gyda'ch bysedd, naid y clwtyn wmolch tasech chi eisiau, ond dim ond am bum munud, a wedyn i golchi fe o 'na. Right. Nawr, mae fe'n fwy na exfoliator. Ocê. Achos mae fe yn pilo ar y crôn. Neu peidio disgyn i gysgu wrth wneud o, ia? Na, na, neud yn siŵr, na, dim ond 5 munud. A run peth eto, dim ond dairgwaith yr wythnos, rhaid defnyddio SPF, a mae rhaid defnyddio SPF am wythnos ar ôl Reit. i chi wneud e. Ocê, reit. Iawn? A'r podiwm ola? Podiwm ola, fan hyn, ar mae'r Nivea gyda ni, tua Q10 ynddo fe. Mae Q10 hefyd yn y croen yn naturiol, ond mae hwnna hefyd yn lleihau fel i ni'n mynd yn henach. Moisturiser hyfryd, rhoi fe ar y croen, sefyll am ryw ddeng munud, ucain munud, a mae'r Q10 yn helpu cryfhau y collagen o'n i'n sôn am gynne. Reit. Iawn? Fan hyn, nawr, fi'n falch i weud, alli di ddefnyddio hwn. Gwych. A'i gyfal, dwi'n dwi warthus am defnyddio pethau lein, achos dwi'n rhy ddiog gyda'r nos, yn syth i gwely. O'n i'n meddwl bydde hwnna'n apelio ato ti fel masg. Mae mêl ynddo fe, a hefyd mae sinsir ynddo fe a coconut. Rhoi fe dros dy wyneb i gyd ac ymlacia. Wel, dwi'n gwybod beth dwi'n neud heno. A wedyn i Gen Origins, uh, mwgwd bach gyffredin ni'n gyfarwydd â avocado ynddo fe. So ti'n modd, y, y gwir amdani yw, mae yna rhywbeth i siwto pob pris fan hyn. yn Oes. Dim rhaid i ti ela Na. gormod, os Na. ti moyn, mae ar gael. A Ond beth bynnag chi... chi, Beth bynnag chi moyn. eisiau neud i'ch croen Ie, hefyd, ie. mae yna rhywbeth mae i Bron iawn. chi. Ie. Defnyddio un unwaith, defnyddio beth arall weithiau. Mae jyst trawsnewid a trawstoriad a bob dim. Ie. Ond jyst rhoi rhywbeth mlaen dros Mae nos. rhaid i chi roi rhywbeth mlaen. Rhywbeth mlaen. Oes. Reit. Marian, diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr.